Bangaras khangningbada ngawri ma panthaduna lainingba poktre. Bangarasna misakto haibiyo. Kanano? Ai bo mo hanbirano. Ai gi machagi manakta chatke. Anitana. Sir, tahabi kino, tathabi khuo. Pakasanana. Sana tapthokone soidana chatkani ne. Anitana. Tada, aikhoi punna chasi. Adubu ngasidi yaroi. Hayeng anda chasi. Bangaras ngakna. Ante, karigino. Ngasi magi manakta chatpa yaroi haribase. Anitana. Mana lairiba mafamdo numit takrabadi kanasu sanghande. Bangarasna. Madu yaroye. Ante, ai magi mapuroi bane. Ai gi machana lairibado. Ai ga naknaba mini haibadai. Chase, ai hainage. Anitana. Sir, ai su khangi. Sir na imaudubu kayam nushige haiba. Bangarasna. Haibiyo ante. Kanagidano. Ai gi machana lairibado. Madu khakti haibiyo. Pakasanana. Isasana nasado yam wana ure. Ngaya putharu ro chalo. Ichagi aningba ichana khawrang na gaizabado. Hayengdi soidna phanglani ne. Ipan hairibase yaro sana. Khara fagadra khanduna hairubani. Adubu Bangarasna mapagi manakta sangsilaktuna. Pabong, anti sa in haibada kumdre. Pabong namuta hangbiyo. Ay gi machado kanagida laibano. Ay hausimag chatke. Ay haijaruge ba. Bangaras tu laisi uningmana angaw haibadu oire. Pakasana machanupagi mataudu ubada oirore khangladuna khonjeladu wanglap tawna hairi. Sana ai na ngali basakana dano. Changu haidi kok changodana. Wadu makhata halagano. Handakti Bangaras mamaidu lukthaduna magi kada ningamdana changkhre. Machana changkhraba tungda Pakasana kapai. Anitana. Tada, adumna wakhal sonthabigano. Hayeng ayuk nganta satnaba tawsi. Pakasana awaba pumba phajiladuna. Chalo chalo. Nangsu nathau tawjororo. Ahing adu Bangaras tumthaba yadre. Ikhau langlaba thamoiduna magi thawai oiribi laisibu uningmana ngawrabani. Macha, yambungi macha. Hayengdi yambungna nangbu lawba laklaniye. Thamoisina nangbudi sengna nungsiye. Phumduna thamlakpa aigi thamoigi warolse nafamda soidana phungdokaniye. Ibanigi chado masak yam nungsirangbani ko. Mama masak nungsibanina. Amuksu matomda nokphet tawri. Thangnaba mikupta milu anidu pirangtana thumatle. Ichado layramlabadi ngasigi taibangshida ichadusu taibang kumhai yaurongani ko. Aini ichado nushina pamlamgani ko. Ai si yam phatte ko. Nangbu yam wahalle. Hayengdi nafamda aibu ngakpiyo haijagani. Hainingba thamoigi warol yamna laiye. Ai hayengse hauzik oihaningle macha. Bangaraski ngaingamdaba mataudu mapu manadi uramgani. Haina nongsu nganthorakadoure. Bangarasti suktum tumdrabanina nganta losinba loiraduna mapaibungo Pakasana Anita Andrew hongdokle. Ahumdusu Bangaraski mataudu khangbana sasat loisinaduna thorai. Anitana haibagi matung inna garidu khurairomda thorai. Len hoigi laikaidu yausilakle. Bangaras haujiktada wakhal lai. Anitana haikiba maga khwaidagi naknaba misaktu leni haiba. Garidu khamlaga makhoi marimak mathang kumtharakle. Bangaras imunglomda sensilaktuna lena madi manibu kauri. Bhai Baba mane. Mani stair dudagi kumtharai. Manina ichala idana. Bangarasna Baba lendi aduga laisi mabu mafam sida lai haibadai. Ai mago nage. Manina Ibungo hauji yuma sida ai natana kanasu leitene. Bangaras ngakna Kari adudi kadaida Antina di mafam sida laisi lai haibadai.
Manina Ibungo chumi laisido yumsida leirambani adubu madi hospital da ngarang numidang pukhatkrene wahaidu tabada Bangaras pakhatpa poglai Anita di hana khangbunara karino thoina ngakluba tawde Andrew amadi pakasana di ingangagle pakhatpa supoi Bangaras na Baba kari hospital dano Manina hospital do taglaktuna makhoi marimak hospital do tamna lai Gari do tongliba Bangaras di chongthaduna makhongna training magi matang haibadu oire Laisina hospital da lairibadu gari tawba yaurabano haibu khalai mamang da laisina toina hospital chatpadu khangning ningsingai matam adudadi mahak thoina khanjinludabani hospital du yaubaga Bangaras gari dagi hatu kumlaga counter tamna laktuna laisina lairiba room du thiduna lai Lensu makutta che changkhara paiduna room amadagi tholakpadu uraduna lengi manakta prap changsilaga marupki masadu nomi bhai laisi kaida lege len wadi ngangde Bangaras bu magi matung ilo haibagum mang thaduna chatli Bangarasu lengi matung inaduna room amada changai thongdu hek hangdokpaga hure khawrang nangai jarakpa uzaning basakta mado milu ani pirachen hospital gi betuda yata duna lairiba magi loina bibu nungsina yengjai Bangaras tapna changsilai mi changakpagi sahum phangbada usilamba mamit anidu tapna pangthorai mitmang da lairiba sakta madu ubada nuzagi misla anidagi sintarai milu pirang masu Kausabadi ngamzada ison solaba mamit aniduna Bangaras bu yingzarai Bangaras laisilembi oiramliba phibamduda thamoi sokre ikut kutlaba mamit mayangsu ikangkangle I thangdraba kutsu tasengna laisilembi phibam kaire Bangaras magi loinabibu yengba ngamdre fu hagolatuna thokre laisi Bangaras bu yengduna laihawi lengi makuttu paiduna hospital dugi achikpa mafam amada puduna thorai Bangaras kaptuna bhai laisi se matau karamna nangi nakta aduga karino aina ngasi uriba magi phibam sibo lensu mapira chelai masu chaklibani adubu pumnama khanglibani bhai aina hospital dagi halakpagi lambida matomta chatlambadagi thengnabani aduga namduna aigi yumda thambani len mapidu tarakadawbagi nik launa panduna lairi adubu pumnamak phajilaga sodo muktang sangnu hontoklaga laisise akoi mayamgi marakta kuine laiminau tamlamdre bai karino bai nauna haridubo aibo mayak sengna khangalo karigi kuine lairoidoribano lengi masadu nomladuna Bhai, kumo. Len khonjel du niklaga. Bhai, laisi se brain tumor last stage ni. Kharanga na khanglam labadi. Aikoi su pai le rambu yabani. Adubu bhai. Nusibi mabu laurani khanduna asa kaya amaga loinana laisi gi manakta lakhibani. Adubu ngasi lengi wahai du taraga angaubaga pangkhak oikhre. Bangaras na Yaroi, madu yaroi. Pumna moi thoktabane. Ai lairingai, ai ki machabu ifomdagi pukhiba yaroi. Len bu hanna yenglamdana, laisina laiba roomdu tamna chelai. Phamungda yataduna lairiba, laisilen bibu konkhatuna, mamai mamit khangdana, pangnanda nanbirei. Ahuba singnadi magi mataudu ngaure hainarani. Andrew hoisu roomdu da changai. Lairamliba fibamduda makhoisu kaptaba yaude. Bangaras nungsina kaurai macha yambungi macha laisilembi khumakde ison sollaba mamit ani dunadi Bangaras ta yengai yengliba mit yengdu ningamdabagi mit yengni yambungda kauba karigi khumdribano nangai bu warobra aina nangbu thina chaibikhiko
Yambung lale. Macha. Hojikti aise nang khakini. Nang na haiba ai loina yadoine. Laisilembi Bhangaras ki mataudu uraga thingduna leiramba pirang masu maning tamna sintarai. Khonjeldu ipik pikna korai. Yambung. Taye. Leiramliba singdu tamna tamna thongna khre. Hayo. Hainingba khuding ngasi di hayo. Yambung da pena tadoine. Aigi machagi pukningi wa taragane. Aigi pukningi wasu loina haidoine. Ngasi di ibani wari yam sakhidoine. Yambung na nangbu lawbu laabane. Laisilembi momondog lai tapna. Yambung hainingba wadi yamna laiye. Aisu yambunga wari yam saganiye. Ngasi di ay yam harawi. Yambungi saktam uzaba pangbase. Ngahan kaydi ay kayang way kangbra. Yambungi masa udabada. Laisigi way kuding na Bhangaras ki thamoy chakpa helai. Laisibu mathada hen chetna konsili. Ay lale. Macha ay lale. Yambung nang kay ki kapino kapkano ba. Ay kay shutaw raye. Bhangaras ki mapidu makut machadu na taythok birai. Bhangaras khang mangamda kapthorai. Angaw basidi kapkano hairaga. Yambung ngasidi aina haiba wa mayabiyo ko. Hayo. Aigi machana haiba khudingna loina yadoine. Laisilembi Bhangaras bu chena ko lai aduga tamna hairai. Aikhoinigi ichado aina kanba ngamaudre. Se adudine Yambung kaisu khandeba. Ibanigi chadine mathang leirasu yayi. Ado nangna wa ma haini haibado hairoba. Yambung taning mana ngawreba. Laisi amuksu momon tawrai. Yambung aibu nungsi amuk taibiyo. Yambungi chimbaldudagi aibu nungsi haiba wahaida ai taninge. Haiganiye soidana haiganiye. Aigi machana aigi thawaini. Nangna aigi pumnamakni. Ai nangbu ya chetna kolamba makut anidu tamna thadorai. Bhangaras makhol thokna kapai. Laisigi masadu hena chena konsili. Macha Yambung na nangbu lawbu laabane. Se agolo ai nangbu thamoy sengna nungsiye. Nangdi Yambung bu nungsidrabo. Se mitpango se Yambung nang yawdrabadi hingba ngamloye. Ai nangbu nungsiye. Mapanda lairiba singdu kapagi khonjelduda changakpani. Oiramliba phibamduda mayamdu loina kapnarai. Adubu lendi wadi ngangdana ka adudagi thokre. Bhangaras laisibu kolibadu thadokte. Macha nangbu Yambung da hainingba wa yam lay hairambadai. Se hairo ai tarageba. Wari su sanase. Aigi thamoygi warol se nang tararoidro. Kaigino nangna tumina laiba. Anitasu thamoy sokna kapli. Ima ibema nangi narai bakse onthokna thikre dako. Nungai ba haibado khangdana ikoi pungna makbu thadok lamlabako. Nangbu Yambung na lawbu lakpaga yumda chatkani haibadai. Lao bema ngasidi nangi Yambung na nangbu lawbu laabane. Andrew makhol thokna thamoy chakna kapli. Pakasanana ikugi bema ikugi punsibu nangna kanbirambani. Aigi maudi nang khaktani ne. Nang aikoi bu aroganu ko. Bhangaras angaw bagong. Noi thokro. Aigi machaga aigi wari sagi. Noi thokro. He macha hagolo se. Yambung yam wari. Nang adumaina tumil aigano. Aina kaubasi khumo. Bhangaras ki mataudu yengba ngamdre. Ma aduki matik thamoy chakle. Hainingba wasu haiba nanghaudre. Tazagi hairamba masu tabidana chatkre. Mayam changdana Bhangaras bu themlaga laisibu poloikre. Wanglaba chingi chingdolduda len tuminna leptuna malengi fajababu yengli. Tamna sandokriba mafam malangba masu ipom naina shilakli. Kairava thamoidu faziladuna
wakhaldasу khalai. Nangbu ningsingbana lemhꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯝꯂꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ. ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯞꯂꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯏ. ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯀꯅꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯕꯪꯒꯔꯥꯖ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ. ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤ. ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯦ. ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ. ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯍꯟꯗꯦ. ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯦ. ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ. ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯩꯆꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯤ. ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯏ. ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ. ꯃꯆꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ. ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯨꯋꯣ. ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯒꯅꯤ? ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯕꯪꯒꯔꯥꯖ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯊꯥꯞꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯝꯍꯧꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ. ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔ. ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯃꯦꯟꯠ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯁꯅꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ.